Nag-viral iti social media dagiti sumagmamano a post pakaseknan ti problema dagiti sumagmamano a residente iti barangay Naglikwan iti ili ti Pasukin at kela problema ti fly infestation wenno kellaat a panagado ti ngilaw iti lugar da. Kuna ti nag-post ani Nelly, nabayagi na problema iti barangay da dagiti ngilaw ken naapektaran pa iti pagbiaganda. Inal daw na adalusan digiti alekamen da tapnon maliklikan iti anyaman a sakit ang mabalin nga itonda ti kinaado ti ngilaw. Patsen na ti poultry nga da iti asideg ti pagtaingan da ti kang runaan a rason ti problema. Amam-amang mi nga i-reklamo 5 years son. Dakkel ti epekto na sir. Hangkam makaluto nga nasayaat, hangkam makapangan nga nasayaat, and then aglaklako akti makan hanak makaluto. Kasi makuha am nga adabig lalatang agtapaw inti lutlutwom or anyan. Kun tinangro na pay nga may isang kuwami, detay mapukaw nga kwati ubing. Kasi DJ ko ma-freedom dang agay ayam tirwar, freedom dang express ti feeling dang agtaray-taray. DJ ti permi nga mapukaw. May sapay kadagiti maseknan iti nasa o problema ket ti resort ang masarakan metlaing iti barangay Naglikwan. Kuna iti maysa kadagiti empleyado da nga da iti panagdanag da ang manganta maepektaran ti negosyo da. Iti yam amak mi dito digiti guest nga sa bali nga lugar nga umay maperdi deti hala nga deti business ni boss ti ingatan mi digiti ano na ganun healthy guest mi pambansang palaro deti madam mga guest mi. Nadanunan mi iti resort digiti empleyado ti poultry nga agpaspasuyod iti chemical apat siyenda ang makatulong amang bugaw kadagiti ngilaw. Kunadang obubraen da amin nakabelan da tapnon masolusyonan iti panagado dagiti ngilaw. Kasi natitirang kwan dyan na yung lugit. Kaya tapos inano rin namin, natanggal din namin agad para hindi dumami yung langaw. Kahit dun mismo sir marami ding langaw sa labaw. Wala na po kasi nag-spray. Pero dinadampun na namin yung mga sinasako na namin. Pero pag na oras na maalis na po yun, mawawala na yun. Yes, Pagpasensyahan po muna nila na kuwan kasi hindi pa nga namin natatanggal. Pero pag natanggal na po yun, okay na po ang lahat. Kuna ti chairman ti barangay nga dadagiti sumagmaman o residente iti lugar da amang babbabalaw kadakwada ken maawatan da daytoy. Inbatad na anaiget iti panagad-adal digiti opisyal ti barangay iti permanente a solusyon ti problema. Innayon na pay anay padanunen ti reklamo iti lokal a gobyerno. Actually, nag-emergency meeting kami inti barangay officials ti Naglikwan. Kami latat ti pangitruan da amin nga babalaw kasi anangarot ket da kami ti opisyales apo da kami ti proper ken da kami ti talagang mangitaktak dar kanyada iso nga ti rami din manin po ket mga ramit kami iti barangay resolution for the closure of the establishment. So last na ingin sir, so deti resolution nga maarami din sir for the closure. When sir isot ti talagang pagsasaritaan mi datan ta hangkamot siguro no kuangket adu nga considerations dito internment kanyadan kasi haan mo't nga masolbar dito problema ni so nga ti kayat min long term solution ana dito nga long term solution di closure tapno awan ti problema. Kabayatan na padpadasen pay laing ti news team nga alain ti official statement tagtagikwa ti poultry. Silulukat ti balitang Solid North para ti anyaman a reaksyon. Mark Magdrila, Balitang Solid North.